yagomudou. Okay? Yago. Number 4. A kila o gone ya na basi na 6 o'clock? One.